Niam tuag tso ntxhais ua ntsuag nyob txom txom nyem kawg nkaus nawb. Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog uas hmov tshua txhua txhua leej txhua tus sawv daws. Zoo siab hnub no tseem muaj caij nyoog rov qab los mus ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no mas zoo siab kawg li. Nyob li lub sij hawm no los kuv kuj npaj npaj tau ib txog sab sij huam neej neeg muaj lub npe hais tias niam thiab txiv tuag tso ntxhais ua ntsuag nrog leej niam pog nyob mas txom txom nyem kawg. Yog li no kuv los mus yaum coj caw tag nrho tsoom niam cov txiv thiab tsoom phooj cov ywg tsoom mloog uas hmov tshua txhua txhua leej txhua tus sawv daws los mus koom mloog mus ib nyuag ncua tom ntej no thiab seb ho lom zem tu siab los lub kua muag mus zoo li cas. Nyob li puag thaum ub ntawd tseem muaj ib lub zos, muaj ib nkawm niam txiv nrog rau leej niam pog thiab nkawd kuj muaj ib tug ntxhais, hu nkawd muab tis lub npe hais tias Paj Iab no. Tus ntxhais ces nkawd tseem muab tis lub npe hu ua Paj Iab no. Nyob rau txheej laus thaum ub ntawd ces lawv mus ua teb los yog lawv ua teb mov noj xwb. Lawv tej nyuag teb los kuj muaj muaj nqeeb tas zog, lawv yuav mus ua ib daim teb nyob rau qhov twg ces lawv txawm sib pauv zog mus khawb teb. Khawb khawb Paj Iab niam thiab Paj Iab txiv nkawd daim tag ces mam li mus khawb cov sab tod li xwb. Nyob los mus muaj ib hnub ces Paj Iab niam thiab Paj Iab txiv nkawd los tsis muaj zog mus nrog lawv pauj lawm thiab, nkawd cov zog nkawd kuj mus muab pauj pauj tag lawm. Ces tshuav ib nyuag kab uas nkawd tsis tau khawb ces nkawd txawm mus khawb. Ces Paj Iab txiv no txawm mus khawb raug ib lub maj tej ces txawm tau tawg raug Paj Iab niam thiab Paj Iab txiv no tau tuag rau tom teb lawm. Txawm tau tso Paj Iab tseg nrog rau Paj Iab niam pog no nyob. Ces Paj Iab niam pog los kuj yog ib tug neeg los laus lawm tab sis kuj yog nyob rau yav laus thaum ub ntawd ces neeg lam laus xwb neeg yeej tseem khov kho ua tau noj thiab. Ces Paj Iab no txawm nrog Paj Iab niam pog no nyob los mus, Paj Iab txawm tau mus nrhiav zaub los rau nkawd noj xwb txhua txhua hnub. Paj Iab ces yeej mus nrwb puag thaum sawv ntxov los mus txog rau puag thaum tsaus ntuj mam li nqa zaub los mus ua rau Paj Iab niam pog no nkawd noj xwb. Vim rau yav ntuj thaum ntawd los tseem txom txom nyem tas zog tsis muaj zaub dab tsi noj li, lam mus de tej nyuag ntsis ntoo do dig uas yog noj tau ces mus de los ua noj xwb. Paj Iab nyob ntawm lub qhov rooj ntsia nws tej phooj ywg tuaj mus kawm ntawv mas nws xav xav mus kawm ntawv tas zog, tab sis nws tsis muaj niam muaj txiv ces nws tsuas yog tau ntsia lawv xwb. Muaj ib hnub Paj Iab no txawm mus rau nram, mus nrhiav zaub noj ze rau nram lawv lub hoos hias thiab. Paj Iab txawm mus rau nyob rau sab pem qaum tsev ntsia ntawm lub qhov rais rau sab hauv, ua cas txawm pom ib tug khu los mus teb ib tsob ntoo zoo zoo nkauj nyob rau tim daim kab das. Ces Paj Iab ntsia ntawm cov hmoov av zoo zoo nkauj ntawd, Paj Iab txawm muab Paj Iab sab tes coj los mus khi rau ntawd, tau ib tsob uas thoob thoob li lawv tus khu los mus teb rau tim kab das. Ces Paj Iab txawm xav twj ywm rau hauv Paj Iab lub siab lawm hais tias, yog hais tias nws lam laib kawm ntawv li nws tej phooj ywg thiab ntshe muaj ib hnub nws yeej yuav tsum tau teb laib zoo ib yam li tus khu ntawd teb rau lawv thiab. Lub sij hawm dhau los mus tsis ntev tom qab no, tej zaub noj ze rau ntawm lub hoos hias ntawd los kuj tau tag zuj zus lawm. Vim rau qhov lub caij ntuj qhuav lawm ces tej zaub los tuag zuj zus lawm tsis hlav qhov twg tuaj ces Paj Iab txawm tau mus de deb zuj zus rau puag tom ntug zos zuj zus lawm. Tsis muaj lub sij hawm los mus saib Paj Iab tej phooj ywg kawm ntawv li lawm. Nws txawm mus ib hnub tsaus ntuj mam li nqa zaub los ua rau nws pog nkawd noj xwb los nws yeej tsis muaj sij hawm los mus saib nws tej phooj ywg no kawm ntawv li lawm thiab. Nyob muaj ib hnub ces nws txawm mus Puag thaum sawv ntxov tsaus ntuj ces yeej tsis pom nws los li lawm. Vim rau qhov muaj ib tug yawg thaub los mus pom nws ces tus yawg thaub ntawd txawm hais tias kom tus ntxhais Paj Iab nrog tus yawg thaub ntawd mus es tus yawg thaub ntawd los kuj yog ib tug uas tua cov npua teb coj los mus muag. Nws muaj muaj nyiaj thiab ces nws mam li muab nyiaj coj los mus rau Paj Iab niam pog nkawd siv xwb, es kom Paj Iab cia li nrog nws mus. Ces Paj Iab kuj txawm tau ntseeg nws thiab ces Paj Iab txawm tau mus lawm. Nyob li hmo ntawd tsaus ntuj tsis pom Paj Iab los li, ces Paj Iab niam pog txhawj txhawj txog Paj Iab. Ces Paj Iab niam pog txawm tau qw tej neeg zej zog hais tias kom tuaj mus sib pab nrhiav Paj Iab. Ua li cas Paj Iab es mus ib hnub ntawd es yeej tsis pom los li. Txhua txhua hnub ces txawm mus thaum sawv ntxov los yuav luag tsaus ntuj xwb ces Paj Iab twb los txog. Ua li cas hnub ntawd es txawm cia li tsis pom Paj Iab los li lawm. Ces Paj Iab niam pog txawm qw qw li ntawd ces tej neeg zej zog kuj tuaj coob coob ob peb leeg. Ces tej neeg zej zog txawm tau tawm tsau tuaj mus nrhiav Paj Iab no na. Nyob rau yav ntuj thaum ntawd los txawm txom txom nyem tas zog, yeej tsis muaj ib lub teeb li, txawm yog tawm tsau xwb. Tej laus lawv hais tias tawm tsau tsis pom tom ntej mas yeej yog ib qho nyuaj nyuaj kawg nkaus. Lawv txawm tawm tsau tuaj mus nrhiav thiab hu Paj Iab taug kev tuaj mus rau puag tim ntug zos uas yog qhov Paj Iab tuaj mus niaj hnub tuaj mus nrhiav zaub los rau Paj Iab niam pog nkawd tau noj. Lawv hu hu tuaj mus txog rau puag tim ntug zos es yog muaj txoj kev ncaim mus rau puag nraum lawv ib lub zos lawm. Ua li cas txawm pom Paj Iab lub kawm nyob rau puag tid xwb. Ces lawv txawm tau muab Paj Iab lub kawm ntawd ev los mus rau Paj Iab niam pog lawm xwb. Ces Paj Iab lawv yeej xav lawm tias ntshe muaj dab tsi los mus coj Paj Iab lawm, ces yeej tsis pom li. Vim rau qhov Paj Iab los hnub nyoog txawm yau thiab muaj li ntawm xya yim xyoo ntawd xwb. Ces tej neeg zej zog txawm tau nqa lub kawm los mus rau Paj Iab niam tau khaws cia saib lawm xwb, xyov Paj Iab ces mus rau qhov twg lawm. Paj Iab los kuj txawm tau ntseeg tus yawg thaub ntawd thiab Paj Iab txawm tau mus rau puag nraum tus yawg thaub ntawd lub tsev. Hmo ntawd mus txog xwb ces Paj Iab no raug dag mus xwb ces tus yawg thaub no mus txog xwb ces kuj tsis tau ua li tus yawg thaub ntawd hais thiab. Paj Iab no txawm mus nyob nyob tib pliag zoj xwb ces tus yawg thaub no txawm muab Paj Iab khoom ua hauj lwm, cheb vaj cheb tsev, tu vaj tu tsev. Nruab hnub tsaus ntuj Paj Iab yeej tsis tau pw ib qho li. Paj Iab ua ua hauj lwm cum kuaj Paj Iab ces yuag tag li lawm, yeej tsis tau pw li. Paj Iab txawm nroo nroo txog rau Paj Iab niam pog hais tias, Pog, ua li cas kuv tuaj mus nyob li no xwb, kuv yuav mus khwv tag npaum li, nco koj tag npaum no, ntshe yuav tsis muaj txoj hmoo es rov qab los mus pom koj dua li lawm. Paj Iab txawm tau quaj quaj li ntawd ua ua hauj lwm. Nyob los mus muaj ib hnub ces tus yawg thaub ntawd txawm mus tua tau ib tug npua teb los. Nyob li hmo ntawd ces tus niam txawm kom Paj Iab no txhoov cov nqaij. Nyob li sawv ntxov no ces tus niam yuav coj tuaj mus muag nyob rau pem taj laj. Paj Iab no los nkees nkees tas zog vim rau qhov Paj Iab ces ua hauj lwm nruab hnub hmo ntuj yeej tsis tau laib pw ib qho li. Ces tus poj niam ntawd txawm tau los hais li ntawd tag los Paj Iab nkees nkees ces nyob li hmo ntawd Paj Iab txawm tsis hnov los mus txhoov cov nqaij li. Tag kis tus poj niam ntawd sawv los txog ua li cas Paj Iab txawm pw tib pob nyob rau ntawm cov nqaij ntawd xwb yeej tsis txhoov nqaij li. Ces tus poj niam ntawd txawm los cem cem hais tias, Ua li cas koj txawm tsis txhoov cov nqaij no thiab es nyob li hnub no kuv yuav muab dab tsi coj mus muag rau lawv? Lawv es niaj hnub tos ntsoov kuv cov nqaij mus lawv yuav tuaj yuav xwb. Hnub no koj txawm tsis txhoov cov nqaij no thiab ces kuv yuav muab koj nplawm kom sab heev li. Thaum ntawd ces Paj Iab txawm hnov dheev los ces tus poj niam ntawd txawm tau khaws nkaus ib tug pas ntev ntev li ib dag ntawd coj los ntaus Paj Iab. Ntaus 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 Paj Iab ces tej nrab qaum tej ces sawv tej nyuag kab loj nkaus ntiv tes, tej taub hau ces ua pob tag, ntaus ntaus cum kuaj Paj Iab xab lub nyob rau ntawm cov nqaij ntawd, Thiab tus pas ces yeej lov los mus ti nkaus rau ntawm tus poj niam ntawd sab tes los yeej tseem muab tus pas ntawd ntaus paj iab tas zog li. Vim rau qhov nws yog ib tug me nyuam ntsuag ces lawv ntaus lawv tsis ntshai tuag li na. Kuj yog ib txog uas tu tu siab kawg nkaus cov me nyuam ntsuag nyob rau lub sij hawm ntawd. Ntaus ntaus paj iab xab lov nyob rau ntawd lawm ces tus poj niam ntawd mam li tsum. Cov neeg zej zog tuaj mus tos cov nqaij yuav nyob rau pem tus poj niam ntawd lub hab ces lawv tuaj coob coob ua li cas tsis pom tus poj niam no nqa nqaij mus muag li lawm. Thaum lawv tuaj ob peb leeg lawm ces tsis muaj nqaij rau lawv yuav ces lawv txawm taug kev tuaj mus rau ntawm tus poj niam ntawd lub tsev. Ua li cas thaum lawv tuaj mus txog ntawm tus poj niam ntawd lub tsev ua cas tseem pom ib tug me ntxhais los yog Paj Iab no tseem pw rau ntawm cov nqaij uas yog nws tej ntsej muag tej taub hau ces los ntshav tag li. Ces lawv txawm nug rau tus poj niam ntawd hais tias ua li cas neb coj tus ntxhais no los es neb twb tsis hlub neb muab tsim tag npaum li no, neb tseem muab ntaus nqaij ntuag ntshav nrog liab vog li no thiab. Yog hais tias neb hlub tsis tau no ces kav tsij xa nws rov qab mus xwb es zoo dua. Neb muab tsim tag npaum li no, nws yog ib tug me nyuam ntsuag xwb, nws twb tsis muaj niam muaj txiv. Neb twb coj los es khuav neb twb tsis muaj ib tug me nyuam mas ntshe neb twb yuav hlub hlub tas zog. Neb muab tsim tag npaum li no ces nws twb tseem muaj tej txheeb tej ze nyob rau tom zos ces neb cia li xa rov qab mus rau puag tom nws lub zos na. Muaj tej tug ces kuj teev tsis tau lub kua muag thiab lawv tsa kiag Paj Iab los. Paj Iab tej nrab qaum tej taub hau ces ua pob thiab su tej nyuag kab loj li loj, loj nkaus ntim tes xwb. Ces lawv txawm tau quaj quaj rau Paj Iab no thiab muaj tej tug teev tsis tau lub kua muag. Vim rau qhov Paj Iab no los tsis tau muaj lub zog yuav mus ua npaum li ntawd thiab. Ces lawv txawm tau los mus tsev lawm. Lawv txawm tau mus hais rau cov koom lom hauv npab na hais tias ob tug niam txiv ntawd tsim tus me nyuam ntawd dhau lawm, es kom cov koom lom hauv npab hauv tuaj mus hais thiab. Nyob li hnub tshiab ces txawm muaj ob tug koom lom hauv npab hauv tuaj mus hais ob tug niam txiv no hais tias yog tias nkawd hlub tsis tau tus me ntxhais ntawd no ces kom kav tsij xa tus me ntxhais ntawd rov qab mus rau nws puag tom nws lub zos xwb. Txawm yog nws yog ib tug me nyuam ntsuag xwb los nws yuav tuag rau txoj kev twg los kav liam. Nkawd twb coj los es twb tias nkawd yuav hlub no es nkawd tseem muab tsim tag npaum li ntawd. Nkawd tseem muab ntaus nws tau tuag ib tsig nyob rau ntawd los yog ntaus cum kuaj nws xab lub nyob rau ntawd thiab. Thiab qhov nkawd tua cov npua tuaj mus muag rau lawv no los kuj yog qhov phim kua mas ib yam nkaus, ces kom nkawd tsis txhob tua lawm, es nkawd kav tsij xa tus me ntxhais ntawd tuaj mus rau puag tom nws niam nws txiv los yog nws tseem nws tsis muaj niam muaj txiv los xa mus rau puag tom nws lub zos dua. Ces nkawd muab xav xav los kuj yog li ntawd lawm thiab ces nyob li hnub tshiab ces nkawd txawm tau tso tseg kev mus yos tua tej npua ntawd coj los muag thiab. Nkawd txawm tau coj tus me ntxhais Paj Iab no rov qab los mus rau puag tom nws niam pog lawm. Thaum tus ntxhais Paj Iab no rov qab los mus txog ntawm nws niam pog mas nws tau quaj quaj tas zog rau nws niam pog, thiab nws niam pog los kuj hlub hlub nws thiab. Nws niam pog ces yeej quaj quaj rau nws hais tias yog nws rov qab los txog lawm ntshe nws niam pog yuav npaj qaib npaj qe muab nws hu plig dua. Ua li cas nws niam ploj tau ib lub hlis ntawd es nws yuav yuag thiab nws yuav txawv tag npaum li lawm. Nws niam pog yeej xav lawm hais tias ntshe nws yuav tsis rov qab los ib zaug li lawm, vim rau qhov pom nws lub kawm ua nqa los rau nws niam pog tau saib dab muag lawm xwb. Hnub ntawd nws muaj txoj hmoo nws rov qab los ces nws niam pog kuj zoo zoo siab, ob tug niam sib qawg quaj nyob rau qhov ntawd. Ib nyuag pliag zoj ntawd ces niam pog txawm tau coj nws mus rau hauv tsev hais tias kom txhob, tej neeg zej zog ces kom txhob ntseeg li tus me ntxhais ntsuag los yog me ntxhais Paj Iab ntawd ntxiv lawm. Raug tej neeg tom tej dag ntxias mus ua hauj lwm hnyav li hnyav ntaus tej nrab qaum tej taub hau ua pob tag. Nyob zoo li ntawd mas yog ib tug txom nyem tshaj plaws. Nyob li xyoo ntawd ces nws niam pog kuj tseem tau tso tus me ntxhais Paj Iab no mus kawm ntawv thiab, nrog nws tej phooj ywg mus kawm ntawv. Kawm kawm nkawd kuj kawm, tus me ntxhais Paj Iab no kuj tau mus kawm li nws txoj kev xav yav tag los nws tau xav hais tias nws ntshe nws tau kawm ntawv xwb. Nyob li zaum ntawd ces nws tseem tau nrog nws tej phooj ywg hnav ris tsho dawb mus kawm ntawv lawm tiag tiag. Nws niam pog kuj txhawb nws kawm ntawv tag rau pos tsib thiab, nws tseem tau mus kawm nyob rau mas thab nyum lawm. Nws kuj tseem tau mus kawm deb ntawm nws niam pog lawm thiab ces nws kuj mus tau mus nrog ib tug niam dab laug nyob uas yog nyob deb kev lawm. Mus ces yeej yog txog vas xaum vas thiv ces thiaj li rov qab los lawm xwb. Ces nws niam pog tseem tau hais rau nws hais tias, me ntxhais, koj mus ces tsis txiaj nawb mog, koj twb tsis muaj niam muaj txiv lawm, mus qhov twg ces tsis txiaj. Txhob mus muab luag ub luag no es tsis tsim txiaj nawb. Tshuav koj niam pog lawm xwb es koj niam pog tsis pom qab yuav hais tau li cas, koj niam pog ces yog leej niam pog xwb. Koj niam koj txiv twb tsis nyob lawm, mus qhov twg ces xyuam xim thiab rau rau siab kawm ntawv mog. Nws niam pog tseem hais li ntawd rau nws. Thaum nws yuav mus ces nws tseem quaj quaj rau nws niam pog hais tias, niam pog, koj twb laus laus lawm es ua qhov twg los ua zoo saib, qhov twg ua tsis tau ces kuv los kuv mam li ua rau wb noj xwb es. Koj laus lawm ces koj kav tsij nyob tsev xwb. Nws tseem tau quaj quaj li ntawd ces nws tseem mus kawm ntawv nyob rau ib ncua kev deb lawm. Thaum nws kawm los mus txog rau mos plaub mos tsib ntawd, ces nws tseem tau tham tau ib tug hluas nraug uas yog ib tug hluas nraug loj siab ntshua zoo nraug ntxiag thiab. Nws tseem tau coj nws tus hluas nraug ntawd los mus saib lawv lub tsev, los yog nws saib nws leej niam pog thiab. Nws leej niam pog tseem nug rau tus hluas nraug ntawd hais tias, koj puas yuav hlub kuv tus me ntxhais xeeb ntxwv no tiag tiag los yog hlub me ntxhais Paj Iab no tiag tiag? Vim rau qhov me ntxhais Paj Iab no ces tsis muaj niam muaj txiv lawm, nws yog ib tug ntxhais ntsuag xwb, nws nrog kuv nyob los loj li no, nws ua rau kuv noj xwb. Es yog tias koj hlub tsis tau no ces koj yeej mam mus nrhiav tus tshiab. Kuv tus me ntxhais xeeb ntxwv los yog me ntxhais Paj Iab no ces yog ib tug me nyuam ntsuag xwb, nyob tsam hnub qab nram ntsis es koj yuav tau koj ho tsis hlub, es nws tsis muaj chaw mus nyob rau qhov twg. Leej niam pog tseem hais li no rau tus tub ntawd, ces tus tub ntawd los kuj teb hais tias nws yeej yuav hlub Paj Iab xwb, yeej paub lawm hais tias Paj Iab tsis muaj niam muaj txiv ces nws yeej yuav tsum hlub Paj Iab xwb. Ces nkawd txawm tau rov qab mus kawm ntawv lawm, tso leej niam pog nyob rau puag tom zos no xwb thiab. Thaum nkawd kawm kiag rau los mus rau mos tsib mos rau ntawd, nyob rau cov laus thaum ub ntawd no mas lawv txawm kawm txog rau mos rau ntawd xwb, tsis muaj mos xya li. Ces nkawd kuj kawm tiav nyob rau xyoo ntawd ces leej niam pog txawm hais rau tus me ntxhais Paj Iab no hais tias, me ntxhais, yog koj yuav mus ua lub neej no ces yeej meem mus mog, muaj tus zoo ces yeej meem mus. Koj niam pog ces laus laus lawm mog, tsis paub xyov yuav mus hnub twg tsis paub. Koj twb mus muaj hluas nraug zoo zoo lawm ces yog lawv yuav tiag no los yeej meem mus ua lub neej na. Tsam muaj ib hnub es koj niam pog ib los pa nqus tsis tuaj ces koj tsis paub yuav los nkag leej twg lub tsev os mog. Txawm hais li no rau tus me ntxhais Paj Iab thiab tus me ntxhais Paj Iab los tu tu siab vim rau qhov nws tsis muaj niam muaj txiv. Nws yog ib tug ntxhais ntsuag xwb mas tu tu lub siab tas zog, nws tau quaj quaj rau nws niam pog hais tias, niam pog, kuv yeej xav li ntawd kawg os, tab sis yog kuv mus muaj lub neej kiag lawm es tshuav koj ib leeg nyob xwb, es leej twg yuav hlub koj, leej twg yuav ua rau koj noj thiab. Ob tug txawm sib qawg quaj nyob rau qhov ntawd ib nyuag pliag zog. Nyob rau vas xaum vas thiv tshiab ces nws txawm tau rov qab mus kawm ntawv lawm. Thaum nws mus kawm ntawv ces txawm hnov lawv hu ib sab tsab xov tooj tuaj hais tias nws niam pog ces tau tag lub neej txoj sia los yog tau tso lawv sawv daws tseg lawm. Es kom me ntxhais Paj Iab no cia li rov qab los mus tsev, los mus saib nws niam pog ua zaum kawg lawm xwb. Ntshe nws yuav tsis ntsib nws niam pog ntxiv lawm, los mus saib nyob rau zaum ntawd lawm xwb. Ces Paj Iab no txawm quaj quaj tas zog nyob rau tim hoo hias. Ces Paj Iab txawm cia li tsis kawm ntawv li cia li los mus saib Paj Iab niam pog nyob rau pog tim zos pog tim no. Ces tej neeg zej zog lawv txawm tuaj pab muab ua dab ua qhua tsuag tsuag rau Paj Iab lawv niam pog tag nrho ces lawv txawm tau muab coj mus faus lawm. Ces Paj Iab txawm tau quaj quaj tas zog hais tias Paj Iab twb txom txom nyem thiab es Paj Iab niam pog txawm tos tsis tau Paj Iab mus ua lub neej thiab es Paj Iab niam pog txawm yuav mus ua ntej lawm tiag tiag, es yuav muaj leej twg ntuas Paj Iab mus ua lub neej. Thaum nkawd kawm tag nrho mos rau ntawd ces Paj Iab tus hluas nraug txawm taij yuav Paj Iab. Ces Paj Iab tsis muaj lub chaw nyob lawm thiab ces Paj Iab nkawd txawm tau sib sau los mus ua lub neej. Thaum nkawd sib sau los mus ua lub neej lawm, Paj Iab tus txiv los kuj hlub hlub Paj Iab tas zog. Ces nkawd txawm tau tuaj mus noj tshoob rau puag tim lub niag tsev uas Paj Iab niam pog nkawd tau nyob. Tej neeg zej zog ces lawv lam tuaj mus ua tshoob tsuag tsuag rau nkawd, muab nkawd sib txim ua niam txiv kiag xwb. Vim rau qhov Paj Iab niam thiab Paj Iab txiv los tau tuag puag thaum Paj Iab tseem muaj hnub nyoog yau yau lawm ces Paj Iab yeej yog ib tug ntxhais ntsuag xwb ces lawv tsuas lam tuaj muab ua tshoob tsuag tsuag rau tag nrho ces lawv rov qab mus nyias vaj nyias tsev tag nrho lawm. Nyob muaj ib hnub Paj Iab tseem nco nco Paj Iab niam pog tas zog, ces Paj Iab tus txiv thiab Paj Iab nkawd txawm tau yuav tau tej nyuag qhob noom thiab nqa tej nyuag mov tej xa mus rau puag tim Paj Iab niam pog lub ntxa. Paj Iab niam pog lub ntxa ces twb tuaj tuaj nroj lawm. Paj Iab txawm mus quaj quaj hais tias Paj Iab niam pog ces kav tsij mus zoo mog. Hnub no ces Paj Iab twb mus muaj lub neej lawm thiab. Nyob li Paj Iab nkawd niam quaj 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 nyob rau tim lub ntxa ces Paj Iab nkawd txawm tau, thaum lawv nkawd los mus txog kiag rau tim zos no ces txawm muaj ib tug niam hlob nyob rau ntawm lub zos ntawd hais tias, Paj Iab, koj mus ces kav tsij mus xyaum li lawv na. Koj twb tsis muaj niam muaj txiv ces peb qhia los tsuas qhia tau dog dig li no xwb. Koj mus ces lawv coj li cas ces koj yeej meem coj li lawv, lawv ua li cas koj yeej meem xyaum li ntawd mog. Koj twb tsis muaj niam muaj txiv, peb yeej hlub hlub koj kawg los yeej qhia tsis npaum li koj niam koj txiv es. Mus ces yeej meem xyaum lawv, lawv ua li cas ces ua li ntawd na. Ces Paj Iab txawm tau teb teb tus niam hlob ntawd, ces nkawd txawm tau rov qab mus rau puag tom nkawd lub zos lawm. Nyob li zaj no no los kuv tsuas muab tham tham los mus xaus tso tseg txij li no xwb. Peb mam li sib coj mloog nyob rau zaj tshiab tom ntej no. Vam thiab cia siab hais tias nej cov los mus koom thaum pib los mus txog rau thaum xaus no los nej tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo xwb thiab. Peb mam li sib coj mloog nyob rau zaj tshiab tom ntej no. Peb sawv daws nyob zoo.